Slam Rebbi fell-awen, axir, azul, bonjour, aql-aɣ deg At Berkat, Ḥura, Buzgan. Aql-aɣ d Ḥamid At Ɛli, akked Qasi Kamal, ameddakel-nneɣ. Donc, Ḥamid yewweḍ-d ussan-agi i Marseille. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef tmurt, ɣef Marseille, amek i tettɛicem dihin? Nettɛic akka am Iɣriben irkelli, di tmura akk n ddunit. Marseille, c'est une petite ville, enfin, c'est la deuxième ville de France, anda llan aṭas n Leqbayel. Nettɛic akka am Iɣriben irkelli, donc ulac acu i ixalfen Iɣriben n ddunit merra. Ça va, grosso modo, tesɛam lɛalaqa dinna akk gar-awen? Oui, effectivement, la communauté tgerrez mliḥ, mliḥ, la communauté kabyle di Marseille, berbère en général. Dduklen, ama di leqdic akka, di tdukliwin tidelsanin, ama u d ayen teẓriḍ, nekki di radio xeddmeɣ, donc presque la communauté irkelli tsell-iyi-d, ttemliliɣ-d akka yid-sen di tmeɣriwin. Tikkelt-nni iɛeddan, d ayen i d-txebbreḍ même keččini di site-inek, xedmeɣ amulli ameggaz n tmedyazt, enfin, de tedwilt-inu tis setta, donc le sixième anniversaire de l'émission. Aṭas n yimdanen i d-iruḥen, aṭas n lɣaci i d-iruḥen. J'étais très, très content parce qu'il y avait un public fou, aṭas n... Mazal tesɛam nostalgie n tmurt? Bien sûr, au contraire, la preuve, c'est qu'on est là, teɛjeb-ak tmurt-agi, bien sûr. Surtout de la période-agi, tefsut, vraiment, nekk ḥemmleɣ ad ruḥeɣ. Le passé, les anciens temps, asmi nxeddem dagi, nettemɛawan akk i centre culturel. C'est vrai que... Donc, aṭas i yettun peut-être acu yexdem dinna, mais Ḥamid, il a vraiment bossé bec et ongles, akken i qqaren, au niveau du centre culturel, à part yusa-d Crif, ad fell-as yeɛfu Rebbi.